Күнтэн күн Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания суруналыыстара республика уонна дойду сүрүн сонуннарын түргэнник уонна кырдьыктык көрөөччүлэргэ анаан тиэрдэллэр. Нэдиэлэ устата мунньуллубут сонуннартан бастыҥнарын уонна дьон болҕомтотун тардыбыт тосхоллору эһиэхэ анаан бүгүн сиһилии билиһиннэриэхпит. Эһи күнтэн күн биэриини көрөҕүт студияҕа Олег Марков үтүө күннэн. Нэдиэлэ саҕаланыыта Ил Дархан быыбарыгар кандидатынан туруорунар дьон киин быыбардыыр хамыыһыйаҕа докумуоннарын туттардылар. Кинилэр ортолоругар Айсен Николаев баар, эрдэтинэ Ил Дархан эбээһинэһин толорооччу кандидат быһыытынан Биир ньыгыл Россия партия туруорбута. Айсен Николаев интервьюга билигин сүрүн соругунан халаан содулун туоратыыга турар диэн эттэ уонна кэлэр 2 ый устата баһаартан харыстаныыга уонна турбут уоту умулларыыга туһаланыа диэн иһитиннэрдэ. Биһи республикабыт механабар кэлэр ыйдарга мииттэн дьыаланы эрэйэр. Дьиҥнээх конкретнай дьыалалары. Тоҕо диэтэххинэ ол көннөрү кураанах тылынан кыра сылдьар билигин кэм ааста. Билигин үллэхпитин наада, республикабыт иҥэр үрдээх улахан кыһалҕалар тураллар. Ол курдук бу кэлэр 2 ый иһигэр биһиги ууга барбыт улуустарбытын барытын чөлүгэр түһэриэхтээхпит. Уонна биһитини барытын бу тыа дьонун от үлэтэ күүтэр. Онно мин эмиэ таһанабар эрэнэбин бу биһи тыабыт хаас тыабыт сирэ дьоно үчүгэйдик окко киирэннэр, үчүгэйдик үлэлээннэр биһи кыстыкка үчүгэйдик киириэхпит диэн. Маны сэргэ киин быыбардыыр хамыһыйа регион салайааччытын быыбарыгар кандидат быһыытынан туруорунар эбии 7 киһиттэн докумуон тутта. Санатан эттэххэ, балаҕан ыйын 9 чыһылатыгар биир кэлим быыбар күнүгэр Саха сиригэр болдьох иннинэ Ил Дарханы, Дьокуускай баһылыгын уонна олохтоох депутаттары талыы буолар. Биир ньыгыл Россия, ЛДПР, КПРФ, Родина, Сиэрдээх Россия уонна социальнай реформалар политическай партиялар туруорбут кандидаттара докумуоннарын эрдэтинэ туттардылар. Уонна докумуону ылыы болдьоҕун тиһэҕин чааһыгар сайылбылыанньаны гражданскай платформа партия представителэ туттарда. Мантан салгыы хамыһыйа докумуоннары сиһилии бэрэбиэркэлиэҕэ. Ол курдук Гаврил Парахин, Александр Силин, Виктор Губарев, Айсен Николаев, Алексей Лаптев, Владимир Богданов уонна Эрнст Березкин туттардылар докумүөннэрин. Билигин кинилэр докумүөннэрэ туттарбыт күннэриттэн 10 хонук иһигэр киин быыбардыыр хамыыһыйаҕа көрүллэллэр. Маны сэргэ Айсен Николаев Петропавловск-Камчатскай куоракка куттал суох буолууну хааччыйар сэбиэтин мунньаҕар кыттыыны ылла. Мунньахха сүрүннээн транспорка куттала суох буолууну уонна экологияҕа сыһыаннаах боппуруостары көрдүлэр. Манна Саха сирин салалтата өттүттэн бөҕү-саҕы хомуйууга, таҥастааһыҥҥа ыраах сытар улуустарга улахан кыһалҕа баарын иһитиннэрдэ. Итиэннэ Саха сирин өрүстэригэр олус элбэх уу аала тимирэн сытарын хомуйар уолдьаспытын эттэ. Бу түгэҥҥэ мунньаҕы иилээн-саҕалаан ыыппыт Николай Патрушев федеральнай министиэристибэлэри кытта куттала суох буолууну хааччыйар сэбиэт нөҥүө быһаарыахпыт диэн өйүүрүн биллэрдэ. Ити ыраас ууттан хаҕалаан, ити билигин бу бөх переработкатыгар тиийэ бары көрүнүллэр. Мин эмиэ онтон бэйэм балай духовно тыл этинним. Ити республика иннигэр турар боппуруостарга. Ол иһигэр ити халгыммыт ыраастааһына, бу бөхпүтүн ити кыра нэһилиэктэргэ хайдах гынаммыт сөптөөхтүк туох гынабытый. Аны этэр буоллахха биһи өрүстэрбитигэр адьахайда элбэх сэбиэскэй бириэмэттэн тимирбит хараабыллар сыталлар. Уопсай 290 хараабыл курдук. Онтон 205 аны бесхозный ким да хаһаайына суох. Ону билигин өрүс өттө барыта федеральный полномочия биир өттүтэн, иккис өттө ити хараабыллары хостоон утилизация ыытар туһунан биир да полномочиялаах тэрилтэлэрэ суох. Ону эмиэ олох биһиэхэ работа ити проблема бу атын регионнарга бараларыгар бар. Ону бары күүскэ туруорсаммыт итини эмиэ совбез бэйэтин көрүүтүгэр ылан протоколугар барыта киллэрдэ. Бу маннык улахан хабааннаах Уһук Илин региоҥҥа куттала суох буолууну хааччыйар Сэбиэт сылга биирдэ-иккитэ мунньаҕы тэрийэн ыытар. Манна улахан тыҥаан турар боппуруостары быһаарарга былаһаакка тэрийэннэр регион салайааччылара мусталлар. Мунньахха Айсен Николаев хас даҕаны республикаҕа биир бастакынан турар боппуруостары таарыйда. Ол курдук Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста тутуутун туһунан боппуруос эмиэ көрүлүннэ. Николай, Николай Патрушев былырын Дьокуускайга буолан ааспыт мунньахха туруоруллубут сыал-сорук сиппэтэҕин иһитиннэрдэ, олортон биирдэстэрэ муоста тутуута диэн ыйда. Өскөтүн муоста тутуутун быһаардахпытына, бүтүн Уһук Илин регион суолга-иискэ логистиката чэпчиэтэ диэн тоһоҕолоото. Маны таһынан Айсен Николаев мунньах кэмигэр быйыл буолуохтаах Илин экономическай форумҥа цифровой экономика диэн Дальнай Востогу сыыппараҕа көһөрүү туһунан сессияны киллэриэххэ диэн этии көтөхпүтүн өйөөтүлэр. Саха сиригэр хамнаһы үрдэтиигэ 1 миллиард ыытыахтара. Бу туһунан Ил Түмэн уочараттаах пленарнай мунньаҕар үп министрэ Валерий Жандоров иһитиннэрдэ. Депутаттар быйыл уонна онтон кэлэр 2 сылга бюджет туһунан сокуон барылыгар уларытыылары бастакы ааҕыыга ылыннылар. Ол курдук физкультура, транспорт комплексын сайыннарыы, дьарыктаах буолуу программаларыгар үбүлээһини аҕыйатарга быһаардылар. Валерий Жандоров бастан туран үп-харчы, хамнас алын кээмэйин пенсияны үрдэтиигэ, айылҕа содулун туоратыыга регион социальнай программаларыгар туһаныллыахтаах диэн тоһоҕолоото. Оттон итиннэ боппуруостар киирэллэр, бу хайдах оптимизация барарый диэн. Оптимизация үксүн бу приоритетация түмүгэрин буолла, бата бу ороскуот буолуохтаах дуу, или бу ороскуот өссө көһөрөн биэриэххэ наада диэн. Оннук ити ыалынан холобура оны үлэннэ хайысканнан бу 3 миллиард 200 миллион курдук олор бу программалар истерер хамсааһын таҕыста. Түмүктэнэн эрэр нэдиэлэ биир сүрүн сонунан буолар Валерий Максимов Канадаҕа Россия атыыга эргиэҥҥэ бэрэстэбиитэлинэн анаммыта. Тустаах дьаһал быраап иһитиннэриитин официальнай порталыгар таҕыста. Эрдэ бу дуоһунаска олорбут Константин Тимофеев сааһынан бочуоттаах сынньалаҥҥа барда. Бэлиэтиир буоллахха, Валерий Максимов дойду президенин кадровай резервэтигэр киирэ сылдьар. Саха сиригэр кини араас сылларга кэккэ министерстволарга регион баһылыгын сүбэһитинэн үлэлээбитэ. 2016 сылтан Канадаҕа Россия атыыга эргиэҥҥэ бэрэстэбиитэлинэн бэрэстэбиитэлин солбуйааччынан үлэлээн кэллэ. Орто Халымаҕа аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир медицинскэй модуллаах саҥа Ми-8 бөртөлүөт баар буолла. Маннык көтөр аал Маҕаҥҥа эрэ баара биллэр этэ. Бөртөлүөт Үөһээ Халыма, Аллараа Халыма, Муома, Абый уонна Аллайыаха оройуоннарыгар көтөр буолуохтаах. Бу туһунан Полярные авиалинии хампаанньа пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Орто Халыма аэропордуттан санитарнай рейстары сылы эргиччи оҥоруоҕа. Бу күҥҥэ диэри бөртөлүөт Өлөөкө Күөл, Березовка уонна Эбээх нэһилиэктэргэ үс рейскэ сырытта. От ыйын аҕыс күнүгэр почта үлэһиттэрэ идэлээх бырааһынньыктара. Саха сиригэр 431 сибээс тэрилтэтэ үлэлиир. Онно 2500 киһи үлэлиир. Кинилэр күннэтэ дьон олоҕун чэпчэтэр соруктаахтар. Ордук тыа сиригэр сорох тэрилтэлэр барыыс эккирэтиигэ оҕустаран кыра нэһилиэктэргэ үлэлээбэт буолбут кэмнэригэр почта кинилэр эбээһинэстэрин сүгэн хаалла. Төрдөн сыл ханна да халбарыйбакка идэтигэр бэриниилээхтик үлэлиир Фекла Васильевна Анохина почта олоҕу кытта уларыйан сайдан иһэр диэн этэр. Кини туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Фекла Васильевна 17 саастааҕар почтальонунан үлэтин саҕалаабыта. Сытыы-хотуу кыыс куорат киин уулуссаларынан сүүрэ сылдьан хаһыат, сурунаал, сурук тарҕатара. Күҥҥэ уонча куулу киэһэ хойукка диэри аадырыстарга тиэрдэрэ. Ол сылдьан араас түгэҥҥэ түбэһэн да ылара. Яха по охране труда олох үчүгэйдик хайыллар этэ, ыттаах сиргэ киирбэккин. Но просто били сүүрэ сылдьарыкка, конечно, биирдэ туттаран турардаахпын. Фекла Васильевна 40 сыл устата бэриниилээхтик почта араас хайысхатыгар үлэлээтэ. Билигин 70 киһини иилиир-саҕалыыр салайааччы. Ааспыт үйэҕэ үлэни барытын киһи толорор эбит буоллаҕына, билигин техника көмөтө улахан көдьүүс буолла диир. Били урут биһи бартын илиибитин суруйар буоллахпытына, билигин барытын компьютер таһаарар. Туох баар тириэрдиибитин, извещенияларбытын барытын компьютерынан таһаарып, туонна посылкаларбын, бандеролларбын барыта суруктарбыт адресин хранение диэн киирэн хаалаллар, компьютерга барытын базаҕа киллэрэн кэбиһэбит. Төһө да олох сайыннар дьон почта өҥөтүнэн туһанар. Итэҕэйэр, эрэнэр буолан Америкаттан, Африкаттан тиийэ суруктары, сыаналаах малы-салы ыыта тураллар. Почта бу салаатыгар күҥҥэ 1 тыһыынча сурук кэлэр буоллаҕына, мантан 7 тыһыынча сурук, 200-тэн тахса баһыылка барар. Ол эбэтэр ыйга 10 тыһыынча баһыылканы, суругу, бандеролу бэлэмнээн ыыталлар. Үйэни кытта почта үлэтэ тэҥҥэ сайдар. Дьон сурутуунан харчы сурук ыытыытынан эрэ муҥурдаммат. Сибээс нөҥүө оҥоһуллар бары өҥөнү туһанар. Биһиэхэ кэлбит киһи посылка да ыытар, уонна туох баар өҥөнүн барытын, туох баар услуганан барытын туһанан сөп. Софья Номова, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Дьокуускай. Балыктааһын быраабылатыгар сокуоҥҥа көннөрүүлэри киллэрэр уолдьаспытын инниттэн 2014 сыллаахха бу докумуоҥҥа болҕомто ууруллубута. Тоҕо диэтэр балыктааһыҥҥа баһыйар өттө федеральнай сокуон хараҕынан дьаһайыллар. Холобура, балыкка квотаны түҥэтиигэ Росрыболовство ыытар. Аны туран балыгынан дьарыгырар хаһаайыстыбалар хайаан да бэйэлэрэ астыыр таҥастыыр сыахтаах буолуохтаахтара ирдии сылдьыбыттара. Онтон биллэн турар, хоту улуус балыксыттарын барыларын оннук оборудованиенан хааччыйар уустук. Төрүөт 4 сыллааҕыта балыксыттар иннилэригэр олус элбэх иэс мунньуллан, үгүс балыксыттар утары харчыга үлэлэһэр чааһынай дьону кытта үлэлиир буолбуттара. Ол курдук өрдөөҕүтэ балыгы астыыр биир соҕотох тэрилтэни тэрийэн көрбүттэрэ эрээри, олус элбэх иэскэ бааллан сабыллыбыта. Уопсайынан ылар буоллахха, балыктааһын тоҕо тэтимнээхтик биһиги республикабытыгар сайдыбатый диэҥҥэ. Бастатан туран, олус кылгас кэмҥэ балыктыыллар, иккиһинэн, логистиката уустук, үсүһүнэн, олус элбэх сиринэн эргийэн баран биирдэ атыылаһааччы киһи илиитигэр тиийэр. Төрдүһүнэн, улуустарга төһөлүү балык ирдэнэрэ биллибэт. Кредиттээһин боппуруоһа уонна капитал уруута бытаан. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Росрыболовство салалтата хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктарга анаан балыктыыр учаастактары ыларга конкурс тэрийдилэр. Конкурс кыайыылаахтарын кытта 15 сыллаах договор илии баттаһыахтара. Кэнбиэрдэри от ыйын отутугар арыйыахтара. Сайаапкалары атырдьах ыйын сэттис күнүгэр диэри көрүөхтэрэ. Быйыл балык хайдах буолар сибикилээҕин, сокуоҥҥа туох уларыйыылар киирбиттэрин Оксана Устинова салгыыр. Сайын айылҕаҕа көҥүл көччүйэр сир астыыр, балыктыыр үтүө кэм. Кытылга туран күөлгү, спиннинг быраҕан балык хаптарары үгүс киһи сөбүлүүрэ буолуо. Ол эрээри сокуон кыраҕы хараҕа бу эйгэҕэ эмиэ тиийдэ. Дойдуга балык хаһаайыстыбатын комплексын көдьүүстээхтик салайыыга сокуону саҥардыыга кэнники кэмҥэ ураты болҕомто ууруллар буолла. Онуоха любительскай балыктааһын туһунан сокуон бырайыагын тула кэпсэтии барбыта ыраатта. Билигин ырытыыга сылдьар, сотору кэминэн көрүллүөҕэ. Ол иннинэ сокуон барылын регионнарынан ыытан көннөрүүлэри киллэриэхтэрэ. Соторутааҕыта Саха сиригэр Госдума депутата Николай Николаев кэлэн барбыта. Кини манна булчуттары, балыксыттары кытта көрсүбүтэ. Бастакы холобура ааҕыытыгар этии быһыытынан киллэрэн турабыт. Холобура республика билиҥҥи туругунан Россия барылыгар өрүскэ оннук илимнээх балыктааһын көҥүллэммэт булгуччу диэн күөгүннэн эрэ буолбакка илимнээн айахпытыгар балыктааһыны көҥүллээҥ диэн бэйэлэрин этиирин этиннилэр. Онуттан ити кэлбит ыалдьыт холобура бэйэбит тугун көрөн барантан чахчы оннук эбит диэн онуттан биһиги бу ылыллар барылга мин үлэлэһиэм, уонна өйүөм диэн ылынан барда. Сынньалаҥҥа балыктааһыҥҥа туох саҥа быраабыла баарый? Бастатан туран кинилэргэ балыктааһын көҥүл уонна босхо. Промысловай сирдэргэ балыктыыр эмиэ көҥүллэннэ, ити эрээри балыгы хаптарыы нуормалаах. Сууккаҕа биир киһиэхэ 5 киилэ балык көҥүллэнэр. Регионнарга бу нуорма араастаһыан сөп. 5 киилэттэн ордук ыйааһыннаах соҕотох балыгы ылар анал сиртэн 2 хонуктаах нуорманы, ол эбэтэр 10 киилэни илдьэ барар эмиэ көҥүллэнэр. Итиигэр миэстэтигэр астаммыт уонна сиэниллибит балык эмиэ киирэр. Ол оннугар кыра балыкка нуорма суох. Онтон регионнар ханнык балыкка хайдах нуорманы олохтуулларын бэйэлэрэ быһаараллар. Салгыы быраабыланы кэһии иһин ыстараап олохтонно. Транспорт ууттан 5200 миэтэрэ тэйиччи туруохтаах. Манна ыстараап кээмэйэ үс аҥаар 5 тыһыынча солкуобай. Нуорманы таһынан балыктаабыттар 2-5 тыһыынчаны төлүөхтэрэ, ону ааһан балыктыыр тэриллэрин былдьатыахтара. Балык ыамын кэмигэр бултаабыттар 300 тыһыынча солкуобайга диэри ыстарааптаныахтара. Эстэр эттиктэри туһаныы иһин балык ыыр сиригэр, ураты харыстанар сиргэ балыктааһын айылҕаҕа улахан хоромньуну таһаарыы иһин быраабыланы кэһээччи 500 тыһыынча солкуобайы төлүөҕэ, эбэтэр 2 сыл көннөрөр үлэҕэ бириигэбэрдэниэ, көҥүлэ быһыллыа. Республика үрдүнэн 2 тыһыынчаттан тахса балыктыыр учаастак бар. Онтон 1300 күөллэргэ. Бастайааннай үлэлиир 400 балыксыт ааҕыллар, сайыҥҥы өттүгэр 300 киһи балыктыыр. Федеральнай Росрыболовство биһиэхэ тириэрдэр объема 8900 тонна. Онуттан 2 тыһыынча кэриҥэ биһиэхэ рыбопромысловой участоктаахпыт. Манна бу балык бултанар. Онно бултаммыт балык үксүн оттон бу улуустарга уонна улуус киинигэр, улуустар кииннэригэр уонна туохха Дьокуускай куоракка кэлэр. Конечно, сүрүннээн хотугу улуустар биһиэхэ таһаллар. Бу үлэни сүрүннээн Туймаада Агроснаб оҥорор. Былырыын тэрилтэ хоту улуустартан урукку сыллардааҕар аҕыйах, уопсайа 880 тонна балыгы тиэйбитэ. Быйыл суднолар бу ый 15 күнүгэр араҕаары тураллар. Үлэ былаана 1 тыһыынча тонна. Бу навигация биһи уруккута курдук эмиэ Булунскай, Усьяна, Нижнеколымскай, Орто Халымаҕа, Абыйга, Алайха бараары диэбит. Онтон бу сылга новизнабыт диэн биһи Бристин теплоходы ремонтнан баран Алазея диэн өрүскэ диэхтаахпыт. Саха сирин күөллэригэр, үрэхтэригэр, өрүстэригэр балык түөрдэн араас көрүҥэ бар. Маныаха элбэх күөлгэ собону, мундуну уонна алыһары көрсүөххэ сөп. Онон балыксыттар илими бобору утараллар. Чисто бэйэм толкуйдааһымынан сыыһа диэхин. Ол хайдах ол илимҥэ инниби балыктар ханна гыныахыный. Хемүр бааһар оны төттүрү ыыппаппа. Бургугаттан өбүгэлэрбит даҕаны бары бултаан алтаан кэллэхтэрэ дии. Онутан инни хааччахтыыллара сыыһа дии саныыбыт. Байанайбыт хайдах бэрсибитинэн күндүлээбитинэн буоллаҕа дии. Кырдьык собонон биһиги балыкпытыттан собо илин эҥэрбит. Онуттан муҥхалаатахха да илимнээтэххэ даҕаны ол 5 киилэнэн кырдьык тутан баран ханна төттөрү ытыаххыный. Россия биир улахан региона буоларбыт быһыытынан өрүстэрбит, күөллэрбит ахсаана эмиэ элбэх, барыта 800 тыһыынча күөл баара биллэр. Быйыл уу таһыма кэминэн буолан балык тахсыаҕа диэн сылыктыыллар. Онон үгүс хаһаайыстыба былаанын уруккунан тутан хаалла, сорохтор улаатыннаран олороллор. Маныаха республика балыксыттара сокуон барылыгар Саха сирин этиилэрэ хайаан да учуоттаныаҕа диэн эрэнэллэр. Саха сирин норуоттарын төрдүн ууһун дириҥэтэн үөрэтиигэ түөрэх түстэ. Республикаҕа аан бастакытын төрүөччү төлкөтө съезд ыытылынна. Түмсүүгэ 500-тэн тахса делегат уонна төрүөччү оҥорууга сыһыаннаах дьон муһунна. Манна нэһилиэктэринэн төрүөччү электроннай архыыбын оҥорууга бииргэ үлэлээһин, өбүгэлэрбит духовнай нэһилиэстибэлэрин холобурдарыгар ыччаты иитии туһунан ырыттылар. Аар сэргэни туруордулар, билигин төрдөнтөн тахса нэһилиэк дьоно быһа холуйан 1500 сыллаахха диэри төрүттэрин уустарын үөрэтэ чинчийэ сылдьаллар. Маныаха Саха сирин норуоттарын төрүөччүлэрин кэлим электроннай архыыба оҥоһуллуохтаах. Делегаттар республикаҕа от ыйын ахсыс күнүн төрүөччү күнүнэн олохтуурга итиэннэ анал төрүөччүнү үөрэтээччилэр холбоһугун тэрийэр туһунан этиилээхтэр. Ол курдук генеалогия, этнология научнай общественнай институтун кытта биэһинчэ нэһилиэк договор түһэрсэн Саха сирин норуоттарын төрүөччүлэрин электроннай архыыбын оҥорууга ылсан эрэр. Бу биллэн туран норуот уопсай сайдыытыгар улахан суолталаах, онон төрүөччү бастакы республикатааҕы съеһигэр туох кэпсэтии тахсыбытын сиһилии Екатерина Амосова кэпсиир. Биир тыын, биир хаан уруу уонна бүтүн омук. Ол төрдүн-төбөтүн түөргүлээри дьон-сэргэ өрө көтөҕүллэн муһунна. Юлия Афанасьева аҕатынан сыдьааннара хаҥаластар. Бу туһунан студенныы сылдьан сураһан иһэн, түгэҕэр улаҕатыгар тиийбэтэҕиттэн кэмсинэр, онон төрүччү сиэһэ тэриллибититтэн үөрэр эрэ. Бастатан туран биирдиилээн киһи бу төрүччүтүн билиэхтээх диэн. Онтон дьэ саха норуота барыта бу төрүччүтүн билэр буоллаҕына, культурабыт даҕаны үөһэ буолуо, үрдүк буолуо, тылбыт өспүт даҕаны сайдыа. Өбүгэ төрүт ситимин иҥэн-тоҥон билии чахчы норуот сайдар тускулун кэрэһилиир. Ол иһин аан бастакы төрүччү түһүлгэтин тэрийэр туһунан санаа өссө икки сыллааҕыта үөскээн, ыллыктаах санааны холбоото. Төрүччүнү оҥорууну норуот таһымыгар системанан киллэриини оҥорорго бэлэмнэнэ сылдьабыт сөп. Иккиһинэн булана бу ол курдук өбүгэ күнэ баар диэн онно биһи бу сыалай хаҥардыы традиция буолбута диэн сөп. Үсүһүнэн туом баар төрүччүттэр форумнарын российскай масштабе ыыттараарыбыт сөп. Ону тэҥэ нэһилиэк ахсын төрүччүнү үөрэтиини сүрүннүүр общественнай сэбиэттэри тэрийиэххэ диэн делегаттар этии көтөхтүлэр. Манна саҕалааһын баар. Үгүс нэһилиэк уонна биирдиилээн киһи төрдүн-ууһун сурукка тиһэр буолла. Төрүччүнү үөрэтии улахан суолталаах. Мин холобур бу научнай генеалогияҕа баран хаалбыт буоламмын, мин кинини туохха туттабын? Историяны билэргэ метод курдук туттабын. Өскөтүн конкретно халымаларылар буоллахха, кинилэр бу Саха сирин киин өттүттэн уонна Дьааҥыттан төрүттээхтэр. Билигин даҕаны кинилэр нэһилиэктэрин аатыгар ол барыта биллэ сылдьар. Холобур, икки Хаҥалас нэһилиэгэ баар, икки Мээтис нэһилиэгэ баар. Мээтистэри Туймаадаттан барбыттара дииллэр. Байды нэһилиэгэ баар, эмиэ Саха сирин киин сириттэн, Дьааҥыттан тиийбиттэрэ дииллэр. Музей арыйыахпытын баҕарабыт төрүччү туһунан. Оччоҕуна биһиэхэ баар дьоннорбут бука бары киирсэр хабыллар кыахтаахтар. Холобур, хахсыктар үс аҕа уһуунан олорбут буоллахтарына, олор бары киириэхтэрэ. Кыһыл сулустар эмиэ бэйэлэрэ үс түөрт эмиэ аҕа ууһунан олорбуттара. Уонна ыраах Маалтааныттан киирбит дьоммут эмиэ оннук киирэн тураллар. Онон үлэбит сүрдээх элбэх. Кимтэн кииннээҕи, хантан хааннааҕы үөрэтии үһүйээҥҥэ номоххо олоҕурара арыый тутах. Онтон дьиҥ история чахчыта биллэн туран архыыпка хараллар. Архыыпка киирдэххэ читание залга миэстэтэ аҕыйах. Инньэ кырата хойутаан тиийдин да миэстэ буолан хаалар. Мин туох бар выпускабын барытын бу манна архыыпка ыытар этим. Төһөлөөх тонна кумааҕыны барыйбытым буолуой. Онно ревизские сказки диэн бар. Орен бу төрүччүнү билигин электронный вариагын киллэрдэххэ, түргэн соҕустук киллэрдэххэ, дьон барыта төрүччүтүн оҥорон, кэнчээри ыччатыгар хааллар этэ буоллаҕа дии. Кэнчээри ыччатыгар хааларар дьэ оннук дьоһуннаах үлэтин Афанасий Христофоров ситэрэн-хоторон эрэр эбит. Кини уон төрдүс көлүөнэтигэр тиийэ хаан-уруу аймаҕын билэн-көрөн электроннай архыыпка киллэрбит. Бастаан илиибинэн суруйан иһэн, кэлин Древо 4 диэн программаны туһанан, дьэ табылынным диэн этэр. Сиэним хаан урууларын таһаар баһаалыста диэн ол программаҕа көрдөрөҕүн, баттыыгын. Оччоҕуна ол киниитим хаан урууларын мунньар, мин хаан урууларбын мунньар. Онон билигин холобура бу экземпляр миэхэ эрэ буолбатах, уже Мирнэйгэ баар, Өлөөҥҥө баар, Үөһээ Бүлүүгэ баар. Барыта электронканан ыытыллар олорор. Бу курдук биир дьиэ кэргэнтэн силистэнэн, инникитин Саха сирин норуоттарын төрүччүлэрин электроннай тиһигэ оҥоһуллуохтаах. Маныаха арҕам-тарҕам буолбакка, республикаҕа төрүччүнү оҥорооччулар холбоһуктарын тэрийдэххэ, ордук кыайыылаах буолуо диэн делегаттар бигэ санаалаахтар. Итиэннэ от ыйын аҕыс чыыһылатыгар Саха сиригэр Өбүгэ күнүн бэлиэтииргэ аны кыһын дойду таһымыгар улахан форум ыытар туһунан этиини көтөхтүлэр. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Семен Семенов, Дьокуускай. Билигин кылгас реклама ол кэнтэн биэриибит иккис чааһыгар киириэхпит. Биэрини салгыыбын. Балаҕан ыйыгар диэри Бүлүү массыына суолугар икки бөдөҥ учаастак өрөмүөннэниэҕэ. Ити Дьокуускай Бэрдьигэстээх хайысхатынан ааһар сүрбэ алтыстан төрдөн төрдүс километрга уонна биэһин бэһистэн 69 километрга диэри суол учаастактара. Бу үлэни Бүлүү автодор салалтата ыытар, өрөмүөн толору бүттэҕинэ бу суол үһүс техническэй категорияҕа киирсэр буолуоҕа. Тустаах тэрилтэ бу эҥэр муоста тутууларынан эмиэ сүрүннүүр. Тутулла турар муосталар диэн бу Түүкээни дьиэ саҕалаан эрэбит. Билигин геологическай разбивка оҥоруохпут. Марханы буллаҕына тун графиктан хойутаан иһэллэр. Тун иһил бүтүрүөхтээхпит. Быйыл буллаҕына бу Сибмост диэн компания бэйэтин финансовый балаһыанньатынан ити материалларын хойутаҕынан тун билин улан дөттөн металлоконструкция отгрузкалана 1200 тонна. Опсай быйыл 2700 тонна кэлиэхтээх. Оны билин тимир суолунан кэлэн баран Нижний Бестяхалы тимир суолунан кэлэр, онтон Нижний Бестяхта уунан Мархалы тирийдэхтээхпит. Онтон быйыл Мархаҕа туохтарын ити моста опораларын бүтэриэхтээхпит, оны мостан дискатын пролеттарын саҕалыахтаахпыт. Саха чата тыа сирин сайдыытыгар күүскэ үлэлэһэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун дойду нэһилиэгэр, нэһилиэгин нэһилиэгэр олорор эдэр дьон түмсэ түһэн Кыһыл Маяк диэн ааттаах тэрилтэ тэриммиттэрэ. Манна нэһилиэк, нэһилиэк дьонуттан ынах сүөһү ылан иитэллэр бэйэлэрэ күүстэринэн хотон туттан, оттоон, мастаан тыа хаһаайыстыбатын сайыннарар туһугар күүскэ үлэлииллэр. Олег Колесов салгыыр. Өлүөнэ бөрдүгэр турар дойду нэһилиэгэ Мэҥэ Хаҥалас биир уһук сытар дэриэбинэтэ буолар. Улуус кииниттэн уон көстөөх сиргэ ыччат кэлиҥҥи кэмҥэ тохтуура, үлэни-хамнаһы өрө тутара бэлиэтэнэр. 30 ыччат биир санааҕа түмсэн, сомоҕолоһон аҕыйах киһи олорор дьоҕус нэһилиэгин ааттатар тыа хаһаайыстыбатын сайыннарар соруктаах үлэлиир. Ыччаттар буолан уонна нэһилиэк, улуус көмөтүнэн бу хотон үлэҕэ киллэрбиппит. Мантыкабыт быйыл үчүгэй баардык кыстаата. Тымныны тулуйар эбит. Бу билигин хайын барыта кууран этэҥҥэ буолла. Уонна оҕобут Красный маяк аннынан 33 төбөлөөхпүт. Онтон ыанар ынаҕа аҕыс төбө баар. Этэҥҥэ тураллар. Өссө даҕаны биир сүүрбэччэ, быйыл кыһын 60 төбө кыстаабыта. Онтон билигин өссө да сүүрбэччэ, 25 төбө батарканы уһатан улаатыннаран биэриэхтээхпит. Ону бу күһүн саҕалаан үлэҕэ киллэриэхпит. Ааспыт сыл республикаҕа ыччат сыла улууска оҥорон таһаарыы сыла биллэриллэн дойду ыччата бэйэлэрэ көҕүлээн бырайыак толкуйдаабыттара. Бастаан нэһилиэк дьаһалтатыгар, онтон улуус салалтатыгар тахсан этиилэрин киллэрбиттэригэр өйөөн күүс-көмө буолбуттара. Ыччаттарбыт бэйэлэрэ үс үлэһит договорынан буланнар бу хотону быйыл үлэлэттилэр бу кыстыкка. Уонна нэһилиэнньэттэн эмиэ кыайан сүөһүнү көрбөт буолбут дьонтон сүөһүлэрин ылан ол ону эмиэ услуга курдук көрдүлэр. Ыччаттарбыт бу маннык тэриниилэрэ кэрэхсэбиллээх суол. Бу хотону тутарга нэһилиэк барыта үлэлээбитэ, субботник бөҕөтө буолбута. Ыччаттарбыт эмиэ бэйэлэрэ турунан туран күүскэ үлэлээбиттэрэ. Уоннаттан бу хотону тутарга бу поликарбонатынан туттубут. Икки хос гына поликарбонат хотон кыһыҥҥы биһиги тымныыларбытын уйар эбит. Саха киһитэ тыа сиригэр олорор буолла да хайаан да ынахтаах, сүөһүлээх, хаһаайыстыбалаах буолуохтаах дэһэллэр дойду нэһилиэгин ыччата. Туох баар үлэни барытын түмсэ түстэллэр эрэ кыайа-хото туталлар. Биһиттэн бэйэбит ынахтаахпыт үчүгэй. Нэһилиэкпитигэр бэйэбит кыракый маслацыахтаах буоламмыт үүппүтүн онно туттарабыт. Онуттан бу сайын ыччаттар бэйэбит бригада мунньаммыт оттуу барыахтаахпыт. Транспорттарбыт иҥин барыта бааллар. Мин эттэхпинэ бу нэһилиэнньэ Бу оо Красный маяк элбэх ютубтара, сүөһүлэр элбээн иһэр, даннайдары да үчүгэй. Ол время хасырдааҕын туттараллар, киэһэ туттараллар. Нэһилиэнньэттэн оттон быйыл уопсайа күҥҥэ 2-3 литра тутабын. Ол туттарын түһэрэн, оттон арыылаан, сүөгэйдээн нэһилиэнньэ матталан туорак, суорак оннук маннык аһыллар. Нэһилиэккэ Октябрина Александр Кулешовтар диэн эдэр ыал тыа сирин сайдыытыгар ыччат түмүүгэ уонна нэһилиэк аатын ааттатыыга күүскэ үлэлэһэллэр. Кинилэр ыччаты түмэ тардан бу курдук хаһайыстыбаны тэрийдилэр. Биһи бу этиэхпит баҕарабыт бу ыччаттарга тыа хаһайыстыбаннан дьарыктаныннар диэммит. Оннуттан бу тыа иһигэр кэлэн олохсуйаллара билигин хаамый барыстаах кэм буолар. Оннуттан ыччаттар билигин бэйэбит бэйэбит илиибитигэр билигин олохпутун ыллахпытына түмсэммит бу тыа иһирин саха сирин бэйэбит илиибитинэр ыламмыт сайыннардахпытына эрэ табыгастаах буолуоҕа. Оннуттан бу биһиги биир хыл үлээбиппит да буоллар иһин барыта үлэбит үчүгэй баайтык табыллан иһиэхчэ. Кыһыл маяк диэн ыҥырар угуйар ааттаах тэрилтэ быйыл 60 төбө сүһүн этэҥҥэ кыстатан күөххэ үктэннэрдэ. Онтон эппиттэрин курдук өссө кэҥэтэн быйылгы кыстыкка 80 төбөнү киллэрэр соруктаахтар. Нэһилиэк дьоно ыччат саҕалааһынын өйөөн, сөбүлээн, сүөһүлэрин кыстаттарар баҕалаахтар. Мэҥэ Хаҥаласка ааспыт сылга ынах сүөһү ахсаана аҕыйаан эрэр диэн долгуйбут эбит буоллахтарына, дойду ыччатын хамсааһыннара статистика сыыппаратын тупсаран биэрдэ. Олег Кулесов, Мэҥэ Хаҥалас, күнтэн күн. Дьокуускай куоракка аан бастакытын ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы интеллектуальнай оонньуу өрөбүл күн саҕаланар. Манна 800-тэн тахса талааннаах оҕо кыттара күүтүллэр. Итинтэн 200-тэн тахса тас дойду үөрэнээччилэрэ. 100 кэриҥэ оҕо Россия регионнарыттан кэлиэҕэ. Оонньуу от ыйын 15 күнүгэр диэри барыаҕа. Нэдиэлэ устата математикаҕа, физикаҕа, химияҕа, информатикаҕа, ону таһынан робототехникаҕа, 3D моделированиеҕа күрэхтэһиэхтэрэ. Тэрээһиҥҥэ 305 волонтер үлэлиэҕэ, ити иһигэр Сахалин уонна Амур облаһын ыччата эмиэ волонтердуоҕа. Биһи ханаалбыт бөдөҥ тэрээһин үөрүүлээх аһыллыытын от ыйын ахсыс уонна уонна оонньуу сабыллыытын от ыйын 14 күннэригэр быһа эфиргэ көрдөрүөҕэ. Эфир Дьокуускай бириэмэтинэн киэһэ 8 чаастан саҕаланыаҕа. Этэн аһарбытым курдук, Саха сиригэр аан бастаан ыытыллар аан дойдутааҕы интеллектуальнай оонньууга бастакы ыалдьыттары көрүстүбүт. Бу хаалбыт күннэргэ республика чиэһин көмүскүөхтээх оҕолор Өктөмҥө дьоҕус академияҕа дьарыктаналлар. Физика, химия, информатика, математика курдук предметтэргэ ыытыллар олимпиадаларга дьоһуннаахтык кыттар баҕалаахтар. Ол туһунан биһиги устар бөлөхпүт бэлэмнээбит сюжетын көрүҥ. Өрөспүүбүлүкэтээҕи лицей ахсыс кылааһын бүтэрбит Андрей Замятин иккис төгүлүн норуоттар икки ардыларынааҕы Олимпиадаҕа кыттарга бэлэмнэнэр. Быйыл оҕолорго ирдэбил өссө күүһүрдэ, Олимпиада аан бастаан буолар интеллектуальнай оонньуу чэрчитинэн ыытыллыаҕа. Онон Андрей төһө да сайын үтүөтэ турдар, дьарыкка туох баар кыһамньытын уурар. Билигин ынырык туох дьарыктана дьон сыттыбын ахан туох аһыахпын наһаа баҕаран тыйматаҕа кычак. Задачаларын оттон көрбүтүм интернетинэн. Ону наһаа туох ыарахан буолбатах курдук диэн санаабытым. Ол эрээри бэйэтэ олимпиадатыгар кэллэххинэ самый күүстээх воздействие ехе психологически бар. Любой олимпиадаҕа. Ону эн олимпиадаҕа кэллэххинэ бэҕэн куһаҕаннык чувствуйдуур буоллаххына уже бүттэ диэн. Тугу да ыттаабаккын Ону Бэҕэн кыйаххын наада да? Бастаан бэҕэн кыйахтааххын. Интеллектуальнай оонньууга диэри үс хонук хаалла. Саха сириттэн кыттыахтаах хамаандаҕа 120 оҕо киирдэ. Кинилэргэ ирдэбил диэн 5 чаас иһигэр элбэх задачаны суоттуохтаахтар, элбэх бааллылыахтаахтар. Ол бааллара оскуолаларын оскуолаларын түмүгэр аахсыллар. Формаларыгар киирэн эрэллэр. Ин ортону үрдүнэн кыттыахтара диэн эрэнэбин. Оҕолор бары Өктөмҥө дьоҕус академияҕа мустан күннэтэ дьарыктарын күүһүрдэллэр. Кинилэри Саха сирин бастыҥ учууталлара, Москватааҕы уонна Казаннааҕы госуниверситеттар аспираннара, устудьуоннара үөрэтэллэр. Ну, уровень абсолютно разный. То есть у нас есть вот, собственно, параллели, кто закончил 11 класс, довольно успешный участник финала Всероссийской олимпиады по математике Максим Андреев. Он решил там, насколько мне известно, 6 задач из 8. Это на уровне России очень высокий результат. Как математик я жду довольно все-таки интересных задач, которые будут предложены ребятам. Ну, как бы и дальше какая-то мотивация для них и для ребят из других стран, регионов, в том, чтобы дальше изучать математику, ну и дальше ее продвигать. Леонид Андреевич оҕолор харахтара уоттаах, билиини иҥэринэн иһэллэр, онон сайдар кыахтар улахан диэн бэлиэтиир. Задачалар ыарахан оҕустар, олимпиада, холобур, үөрэх үөрэх кытарынай ырык ыарахаттар. Эбии куйду хааны, олен элбэхтэр үнүне хааны ол олимпиадаларга. Быйыл хаха хэригэр бастакы ньуолла ди, олен торе интеллигенэ буоларын баҕарабын. Ситиһиилээх кытталларын баҕарабын. Аан дойду сайдыыта саха технологияларыттан тутулуктаах. Онно боҕолор курдук дьоҕурдаахтар инники күөҥҥэ сылдьыахтара. Үүнэр кэм элитэтэ бу оонньууга мустуоҕа диэн эттэхпитинэ, сыыспаппыт буолуо. Интеллектуальнай оонньуу концепцията олус интэриэһинэй. Тоҕо диэтэххинэ, бу кэлэн иһэр буоллаҕына цифровой туохха цивилизация диэн ааттыыбыт, оннукка бэлэмниибит оҕолору. Оҕо буоллаҕына төрүөҕүттэн бэйэтэ чинчийээччи буолар, ону маны төгүрүччү туох буола турарын чинчийэн үөрэтэн, онтон кини хайдан киирэн барар. Саха сиригэр ыытыллар бастакы интеллектуальнай оонньуу от ыйын ахсыс күнүттэн биир нэдиэлэ устата Дьокуускайга ыытыллыаҕа. Сүрүн тэрээһиннэр ХИФУ-га, Триумф стадиоҥҥа, республикатааҕы лицей-интернакка уонна Өктөмҥө дьоҕус академияҕа буолуохтара. Оонньуу хаамыытын Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньата күннэтэ сырдатыаҕа, оонньуу аһыллыытын уонна сабыллыытын быһа бииргэ таһаарыахпыт. Онон республика олохтоохторо булугас өй, мындыр толкуй бырааһынньыгын кэтээн көрөр кыахтаныахтара. Таһырдьа куйаас буолан үгүс дьон күнү баттаһа сөтүөҕэ таҕыста. Онуоха бу күннэргэ сөтүө кэмигэр олус элбэх киһи ууга былдьаныылаах быһылааннар тахсаннар Дьокуускай куоракка уонна чугастааҕы территорияларга уу объектарын бэрэбиэркэлиир үлэ ыытылынна. ГИМС үлэһиттэрэ ПДН инспектордарын кытта куорат сөтүөлүүр сирдэрин сирдэринэн сылдьан сэрэтэр кэпсэтиилэри тэрийдилэр, куттала суох буолууга туһаламмыт листовкалары түҥэттилэр. Рейд бастакы пуунунан 202 микрорайон, Петуховка, Шестаковка уонна Даркылаах оройуоннара буоллулар. Сүрүн болҕомто оҕолорго, төрөппүттэргэ ууруллар. Онтон республикатааҕы быыһыыр сулууспа дьон маассабайдык сылдьар сөтүөлүүр сирин Петуховканы бэрээдэктииригэр уонна сокуонунан бигэргэтэригэр Дьокуускай куорат дьаһалтатын ыҥырар. Оннук кыаллыбат буоллаҕына, бу сири сабарга күһэллиэхпит диэн иһитиннэрэллэр. Манна сыллата киһи өлүүлээх алдьархай тахсар. Аҕыйах хонуктааҕыта быыһааччылар бу эҥэр бэс ыйын 30 күнүгэр сөтүөлүү сылдьан тимирбит эр киһи өлүгүн буллулар. Былырыын итинник түбэлтэ элбэҕиттэн Петуховканы саба сылдьыбыттара. Онон бу үүммүт өрөбүллэргэ төрөппүттэр оҕолоргутун сөтүөлүтэргэ болҕомтолоохтук сыһыаннаһаргытыгар ыҥырабыт. Нэдиэлэ сүрүн сулуһунан буолла Виктор Ан. Ол курдук Дьокуускай куоракка шорт-трек көрүҥэр алта төгүллээх олимпийскай чемпион Виктор Ан сэрэдэ сарсыарда көтөн кэллэ. Биллиилээх спортсмены аэропортка спорт министрэ Георгий Балакшин көрүстэ. Виктор Аны сахалыы сиэринэн алаадьынан кымыһынан күндүлээтилэр. Кини республикаҕа шорт-трек уонна хаҥкынан сүүрүү олохтоох федерациятын ыҥырыытынан кэлбитин бэлиэтиэх тустаахпыт. Сырыы кэмигэр хас даҕаны маастар-кылааһы ыытта, бастакы үөрэҕи Дохсун спорт комплексыгар тэрийдилэр. Олимпиада алта төгүллээх чемпиона Россия спордун үтүөлээх маастара Виктор Ан сүрүн хамсаныыларын көрө олус элбэх оҕо аймах түмүстэ. Итиэннэ биһи каналбытыгар эмиэ ыалдьыттаата. Дьокуускайга кэлбит делегацияны республика баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Айсен Николаев тута командировкаттан кэлээт көрүстэ уонна Саха сиригэр шорт-трек инники сайдыытын дьүүллэстилэр. Нюргуяна Егорова сиһилии кэпсиир. Последний крок! Виктор! Виктор! Володя! Борис! Последний вираж! Борис! Россия! Ты просто невероятный! И у нас два призера! Обладатель золотая медаль и серебро в шорт-треке! Виктор Ан, четырехкратный олимпийский чемпион! Россия былааҕын көмүскүүр Виктор Ан сөҕүмэр кыайыыларын кэннэ шорт-трек көрүҥ Россияҕа эрэ буолбакка, бүтүн аан дойдуга интэриэһи үөскэтэн, маннык көрүҥ баар эбит диэн саҥа арыйыы элбэх сиринэн тилийэ көппүтэ. Ордук Сочи Олимпиадатын кэннэ улахан бум тахсыбыта. Мантан Саха сирэ эмиэ хаалсыбатаҕа. Бастакы хардыылар 2013 сыллаахха оҥоһуллубуттара. Саха сиригэр шорт-трек көрүҥ суох буолан барытын саҥаттан саҕалыахха наада. Бу күһүн кэлэн аҕыйах оҕону көрөн талан ылбытым. Дьарыкка кыһаллаллар, эбиллии син кыра да буоллар, баар. Инникитин бу көрүҥ сайдан оҕолор күрэхтэһэ баралларыгар баҕарабын. Муданьцзянь куораты кытта бииргэ үлэлэһии иитинэн аан дойду Азиатскай оонньуу призердара Цай Хайфен кэлэн оҕолору кытта үс ый үлэлээбитэ. Билигин шорт-трек көрүҥүнэн сүүсчэ оҕо дьарыктанар. Ситиһиилэри этэр буоллахха, Ярослава Федорова маҥнайгы спортивнай разряды толордо, Россия күүстээхтэрин финалыгар тиийэ сырытта. Үһүс кыһыҥҥы оонньууга 2016 сыллаахха шорт-трек программаҕа киирэн турар. Ол эрэн бэһис сылбытыгар историяҕа саамай үрдүк титуллаах шорт-трек хоруола Виктор Ан Саха сиригэр кэлиэрэ диэн түүл-бүтүгэр да баттаппакка сылдьыбыппыт. Дать там дети мой опыт там, ну просто показать, как тренироваться там, да. Дорогие друзья, еще более бурными аплодисментами поприветствуем наших гостей. Спорт ынах легендата тугу кэпсиирин истээри маастар-кылааһын көрөөрү үгүс киһи муһунна. Виктор Ан сүрүннээн стартка киириэх иннинэ сүрүн дьарык хамсаныыларын көрдөрдө. Базовай дьарыкка 34 мүнүүтэ аныыбын диэн этэр. Сүрүн болҕомтотун техникаҕа уурарын бэлиэтиир. Улахан замечание биэрбитин барҕа махтанабы, конечно. Канам замечание биэми улахан охтабыт, но. Көрөргө курдук оҕолорбут, биһи оҕолорбут аныгы оҕолорго, то есть физикалар ынырык мөлтөх. Ону биһиэхэ дьарыкпыты баҕары тренажеркалары биир тренажербут суох. Ол иһин бэйэбит хара күүспүтүнэн эппит хаамытынан баарынан дьарыктанабыт диэххэ. Шорт-трек көрүҥүнэн үһүс сылын дьарыктанар аҕыс саастаах Анна Гуляева толлон турбакка чемпиоҥҥа утары хааман кэлэн ыарырҕатар өттүн сүбэлэттэ. Перешагиваниены көрдөрөҕүн дуо диэн онно билигин ата көрдөрдө. Ата мин лёдка наһаа күүскэ хатаабаппын дьигинэн. А так суша үчүгэйдик хатыыбын. Рекламаны көрөммүн ити чемпионат мира буола турбута ити по шорт-треку. Оны мен аны көрөмүн, Виктораны көрөмүн, ини курдук буолуохмаабытым. Ичи дьарыкка киирэммин наһаа ыарахан этэн бастан, онтон 4 сыл үөрэнэммин, оны чэпчээбитэ. Биир сүрүн өрүтүнэн шорт-трек азиаттарга ордук барсар көрүҥ диэн специалистар сыаналаан тураллар. Олимпиадаҕа ити барыта дьэҥкэтик көстөр. Онон саха оҕолоро бу көрүҥҥэ ситиһиэхтэрин сөп. Ол эрэн дьарыктанар условиябыт суох. Дьокуускай куоракка иккис Ледовай дворец тутуллуутун боппуруоһугар. Онно үлэ уже саҕалааһын барбыт эбит. Бу Газпром улахан Россия улахан компанията манна үс объеги Саха сирэ тутарыгар былааҥҥа киирбит эбит. Ол гынан арыы хойут соҕус курдук эбит. Ол иһин буолан инне түргэтэр курдук вопроска үлэлэһиэххэ наада буолуо. Биһиэхэ проблема тренер боппуруоһа. Тренер биир Саха сирэ билигин үс тренер үлэлиир. Мирнэйгэ биир уонна Дьокуускайга икки. Вот онун таһынан өссө биир тренердери үөрэтиигэ үлэ барыан наада. Делегация Саха сиригэр кэлбит сүрүн сыала, биллэн турар, шорт-трек көрүҥү сайыннарыы. Хаҥкынан сүүрүү федерациятын президенэ Алексей Кравцов иһитиннэрбитинэн, маннык былааннаах үлэ регионнартан биир бастакынан биһиэхэ барда. Спорт министиэристибэтин кытта инникитин бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥэ баттанна. Ити көрүҥ хайдыыга буосын эмиэ хааластар бэйэлэрэ Муданжан провинциятын кыттары соглашениялаахтар ол өттүнэн ити көрүҥҥэ үлэлэһэ дьаллар. Биһи министерство спорта эмиэ бэйэбит Хэйлунцзян провинциятын кытта баттаһаммыт, соглашение баттаһаммыт, быйылгыттан оҕолор оннора постоянно оннора дьэн эчилилерин курдук оннук планны диэн ол соглашение киирэн турар. Олимпиада алта төгүллээх, аан дойду 20 төгүллээх чемпиона Виктор Ан Дьокуускайга сырыытын астынан барда. Спорт сулуһун кытта үгүс киһи бэйэтин хаартыскаҕа хатаата. Улахан маастар баҕа баар буоллаҕына ситиһии хайаан да кэлиэ диэн этэр. Здесь тоже Якутия тоже могут, дети может там сами они попробовать, потом они могут там решать. Тогда может там стать то чемпион Европы, потом чемпион мира, ну, может, олимпийский чемпион. Если там решать там строить там арена, ледовая арена, но, конечно, тогда почему нет, я еще могу выехать. Спортка туох баар буолуон сөп. Холобур, Виктор Ан тобугар хас да улахан операция кэнниттэн хаамыан сөп, арай спортка төннөр кыаҕа суох диэн быраастар карьератыгар кириэс туруорбуттаахтар. Ол эрэн Россия Викторга итэҕэйэн, дойдубутугар ыҥыран мууска төннөн кэлэн Сочи Олимпиадатын үс кыһыл көмүһүн ылбыта. Маннык дириҥ драмалаах, кини курдук историялаах спортсмен арааһа ханна да суоҕа буолуо. Киһи куйаарга тиийэ тугу баҕарар ситиһэр сүдү кыахтаах. Итэҕэйиэххэ эрэ наада. Ол барыта тыыннаах туоһута биһиэхэ 2 күн кэлэн ыалдьыттаан барбыт спорт легендата Виктор Ан. Нюргана Егорова, Лана Лина, Илья Сремятников, Георгий Григорьев, Саха сирэ, күнтэн күн. Нэдиэлэ устата хомуйбут сонуннарбытын кэпсээтибит, аныгы өрөбүллэргэ республика иһигэр уонна таһыгар туох интэриэһинэй буолбутун, дьону долгуппутун кэпсиэхпит. Чэгиэн чэбдик буолун, көрсүөххэ диэри.